Tate Hydro aro Zubza maje te Bidisa village tate National Highway tu block hoina ase. Itu ami khan cover kuribole jai ase. To ami khan shuru pra last tak apni khan ke dikhabole ase. Morom pra video tu last tak sabi. Aro aji last ase, 3 din pra rasta tu bon kurina ase government side pra. Itu karne kali bi aro kali Monday hoise, khulia la din hoise. Kali tu kinika hobo, rasta khan block thakibo na, na paribo na nai, itu ekbar ami khan itu jaga tu ami khan destination itu loina jaga te pahunchi kena ami khan video khan cover kuribo. Itu karne shuru pra last tak video tu sai thakibi koina sob ke request kuri ase. To chalo. Ami khan rasta biya hua jaga te jai ase. Duk kurna. Aji tu last din ase, bon hua la tu. Etu karne rasta kini ase. Ami khan National Highway 29 etu block hoina ase 3 din pora, etu karne etu jaga destination tu etu kurna jai ase ami khan. Ami khan nimite bhal information lobole ase. To video te etu te jai thakibo. Sob manu video te thakibo. To let's go. Mama. Kiba ahise to kuni pra? Jolaise la. Rasta biya khan sob. Kohima Road, National Highway 29 block hoina ase 3 din pora. Etu ami khan check kuribole jai ase. Etu video cover kuribole nimite, apni khan sob nimite sai thakibi. Oi. Ami khan ahi thaka toh pani girise, etu karne ekta sabji ghor ena thaki ase. Yate olop rest kuri ase. Ami khan la gari toh yate rakhi ase. Etu thik Jabra Up koina thaki ase. Dimapur to Kohima rasta. To tate olop rest kuri ase ami khan pani giria nimite. To video te thakibi. Aro age jabo. Ami khan destination te pahunchibole pare nai. Etu karne video te. Sathi khan, ami khan destination te pahunchibole para nai. Pani bishi giria pora, bishi, ami khan raincoat bi nai. Etu karne ekta jaga te ami khan kam se kam 2 ghonta nisna rest kurise. 1 baji adha enika time te, time bi enia 3 baji 17 minute hoi ase. Age para buhi ase, pani nachara hoise, etu karne thik jaga toh pahunchibole napara hoise. Etu karne sob ke sorry koi ase. Next time ami khan kali porsu nohoile bi aru etu video toh anibo, cover kuribo. Etu karne ekta ghor te ami khan chutu ekta ghor, sabji ghor te enika thaki ase, pani bishi giri ase, apni khan bi sabole paribo. Pani bi giri ase, din eman biya ase, side dikhai dibi. Ekdum phuki phuki ase. Enika ase din tu. Enika biya. Pani olop olop giri ase etia. Olop tu rukhi ase hoile bi jabole naparibo. Olop solop biji jaise. Etu karne sorry hoise, ami khan destination jaga tak pahunchibole para nai. Apni khan ke etu jaga tu dikhabole para nai. Etu karne bishi sorry hoise. Next time kali porsu hoile bi aru ami khan video ani thakibo. To thank you. Aji karne etu he ase. Bye bye. Wapas jai ase, jabo napare na pani giri na. Etia toh olop toh pani sarise hoile bi, aru wapas ahise ami khan. Tate destination te jabole pare nai. Etia Kohima phale aru jai ase. Kali porsu ne aru video banai dibo dei. Sob manu rukhi na thakibi. Aru kun manu follow, kune follow kore nai, follow kuribi koina janai di ase. Thank you.